Apu, nya bulih. Mesti dia. Ulih dah nya nya. Ulih asai ko. Ulih tu tu dah nya. Mesti oh. Ada promo gratis ambil pangan tu. Minum nak lama. Pada dah temu dekat sponsor. Pada dah. Ulih, ulih. Nama sponsor dia lah. Tunggu tu ya. Okey, banyak. Tulis buat lah. Bijak sudah. Ngam tu ni. Ngam ya. Bau dicet ya. Jet. Oh, kenapa tu dengar? Gula ini. Saya ke sikat berapa? Berapa meh? Yang asal ke kau Gamak ke pasti ambil sedap tu. Kacau, kacau. Ngacau. Kenapa tu itu kayak dia sakit dia kan kemarin. Oh, jang maya jalan dulu. Selalu ke malik kita berak tu. Nama-nama Kenapa tu? kue mali ya. Malah kau. Kenapa tu? Mereka ngayat gua semua hari. Hmm. Sagi kita lala lagi boleh aku merai. Bunyi cek dah. Cek je lah. Ini mau boleh. Lama-lama kau punya pangan mana? Ya. Mungkin ini memang takdirku Mencintai harus tersakiti Setelah sekian lama aku Mengasihi dan menyayangmu Sungguh aku tak mengerti Mengapa kau tinggalkan ku pergi Setelah semua ku lakukan Apa mau ku berikan Mudahnya kau melupakan aku Lawa aneh. Seminggu dua minggu tu sila nyadi lah nah. Biasa. Cek. Ini apa kau dia? Jika kita buat makan ya. Hmm. Dah pangan ke tu ya. Rela kau tempuh demi aku. Ah. Cinta pada. Si si kau indo belum masuk. Masuk masuk kelas saya tahu kan. Ajak je boleh lagi. Ah. Nak mereka punya. Itu lihat dekat deh. Kan mereka. Oh iya meh. Oh. Enggak lah aku cak. Cukup sih kau jak. Tajak jauh ah. Eh, dah bagi asai. Tu je pesan kau ke? Kita panggil Jawa kan. Bukan rata ya kita boleh curang. Tapi belajar untuk setia lah. Oh, walaupun jauh. Mudahnya kau melupakan aku Setelah kau dapat pengganti aku Bila saja kau rasakan sepertiku Mungkin kau tak sejahat.